Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws na. Hnub no ces kuv tus niam tsev yog tuaj mus xawb qhov zaub noj na, twb yog tias tsis muaj dab tsi noj kiag li thiab. Tsis muaj dab tsi noj ces yog tuaj mus xawb kaus suab thiab xawb kaus pos tej no na. Tsis paub tias peb hnub no nyuj pim nyob nyob thiab seb puas muaj cas thiab. Yog tuaj mus xawb seb puas tau me ntsis coj los ua hmo na. No ces tsis muaj dab tsi noj thiab ces kuv tus txiv wb yuav tuaj mus xawb kaus suab thiab wb yuav tuaj mus seb puas muaj kaus pos ne, rov qab tuaj mus de kaus pos tom lub noom ob nyuag kuv ob tug tub peb tuaj xawb ne. Nrog wb mus xawb tus seb puas muaj kaus pos cas, xawb tau dab tsi los noj dab tsi ne. Ob hnub no ces tsis muaj dab tsi noj li thiab, kaus suab kaus pos los qhuav qhuav tsis tshua hlav li thiab ne. Nrog wb mus xawb ua ke os. Ob hnub no ces ntuj qhuav qhuav teb nkig nkig kawg nkaus, tsis muaj dab tsi noj cov phooj ywg sawv daws. Hnub no Hmoob twb hlawv teb tag puag pem tej taw roob pem pom Hmoob hlawv teb nroj daj vog pem tej pem yog Hmoob hlawv teb nkaus xwb. Hmoob cov tim noj zaub los zaws yog koj niam yom. Ub, loj vag mos kawg xav yom. Loj vag tej no mos kawg thiab. Nrog kuv tus niam tsev mus ua ke, mus muaj nyiaj yuav zaub noj thiab nyob deb deb khw nyob deb deb tab laj. Tej muaj nyiaj ces luag tej yuav nqaij noj. Peb cov niam txiv tub peb tsis muaj nyiaj ces peb lam noj kaus pos. Peb mus saib kaus pos. Peb mus saib kaus pos ua ke. Tej muaj nyiaj ces tej yuav tau nqaij noj, nqaij los tsis chim zog zog tim peb no. Peb no ces yog lawv yuav los muag ces tsis chim, yeej yuav tsis tau noj. Cov no koj yog zaub tsi zaub? Lawv hu cov dab tsi? Lus Hmoob ne? Zaub quav tim. Tsis tau noj dua ib zaug li. Tej no ciaj noom tag, ob hnub no los nag no xwb twb ua hav noom tag. Kaus pos puas hlav li os? Ib tug koj lo av los mas tsob mus tsaug koj niam. Rov qab tuaj xawb tej niag kaus suab kaus pos no xwb. Tus koj laus zog os. Puas muaj thiab? Xwb, tib tug koj nyuam qhuav tuaj na yom. No ces kab tsaus ntuj quaj zom zaws, hnub twb liab plis puag tim npoo ntuj na. Tuab tshav ntuj ntab ha zom zaws los rau puag tim tej roob loj no lawm. Yog ib lub sij hawm uas hnub yuav poob qho no kho siab kawg nkaus thiab. Tej roob tej hav no, lub roob loj tim no yog roob Phwm Haum na. Roob Phwm Haum lub roob no yeej yog ib txwm yog lub roob txwj roob laus nyob teb chaws no muaj koob muaj npe na. Koj niam, hnub no kaus suab tsis hlav li thiab yom? Cas kaus pos zoo nkaus hnub no ci ncia thiab. Ua tug koj soj nkauj kawg. Pos chob tes. Ntxim qab kawg yom. Cov no ces coj mus hau tsuag ces mam npo yuav cov kaus pos no coj los ntsw kua txob ntsw ntsev koj niam ib tug ntawm koj. No ces wb de rau puag pem no, kaus pos mas ntau kawg nkaus li na. Cov no tab tom hlav zom zaws li no thiab. Cov laus lawm los kuj muaj, cov mos mos tab tom zoo de no kuj muaj thiab. Hnub no tej qho tim noj tim kuj noj kawm thiab, tej qho tim tsis tau noj tim kuj tseem tsis tau noj thiab. Nrog wb de kaus pos ua ke. Tej muaj nyiaj thiab tej nyob rau qhov tsis tau nyiaj ces tej yuav nqaij noj ho yus ces noj tej nyuag kaus pos kaus suab no, ua tsis lam hais noj thav mab xaj xwb, noj khoom thav mab xaj. Nws tshuav tus nws mos mos ntawd. Nws pab hauv tej hav khaub no xwb, nws tsum tau xuas tes xawb hauv tej no thiab thiaj laib noj. Ob tug koj. Ob tug no twb yuav luag laus thiab. Soj, tej khoom no xwb twb laib ib qho ntawd. Neb tso tom toj ntsis. Ntxim qab tshaj plaws. Muaj tim no noj thiab ces laj laj xawb tau ib qho npaum no thiab no twb yog. Ob hnub no nkaus hlav zog. Tej no ces hauv paus kug nkaws no xwb, hauv paus kaus pos na. Pim ces noj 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 tej hauv paus kug nkaws no xwb. Yeej tsis muaj ib daig nplooj tias nplooj laus li. Cov kaus pos no ces yeej twm yeej nyob raws hauv cov noom no ces yeej zov zov noj xwb. Ces tuaj txeeb twm cov xwb thiab na. Twm noj hlav tus kaus lwm cas ces yus mam li de tus kaus saud xwb. Tej no yeej yog yeej twm noj hauv paus kug nkaws no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Laj laj xawb tau ib qho txaus noj thiab, twm no noj thiab ces xawb nyuaj kawg thiab na. Soj laj ntau. No thiab na cov phooj ywg sawv daws, Koj niam cov koj tuaj ua txaus peb noj ob pluag yom. No, lam zoo no coj mus hlab ces tsis noj tib pluag. Coj mus hlab ces hlab tsoog tsoog thiab yom. Xawb kom thoob plaws lub noom no seb ho hlab li cas. Ntxim qab kawg thiab na, cov no na. Ntxim qab kawg, cov no mas muab hlab kiag nqis ib co kua txob qhuav tuav mas qab kawg. Xawb pem toj pem. Siab ntev na, caum wb mus xawb zaub rau puag pem no thiab, seb puas muaj li cas. Koj niam, cov ntawd txiv Nuj Tsu lawv cov hiab daig ntxais no ntshe lawv hiab thaiv liaj yom. Daim no lawv hiab thaiv lawv daim liaj no kom nplej siav zoo yom. Ntxaij no kuj yog ib daig ntxaij uas peb Hmoob yeej ib txwm nav thwm thiab na yom. Ntxaij no yus tej liaj tej teb yus yuav tau hiab tej no tshuam rau tej me qab teb ntug teb thiab, txhawm rau kom tej me xiaj tej me ub no txhob kov kov yus tej khoom, tej zaub thiab tej nplej thiab. Peb tej qhov rooj los peb hiab li ntawd tso thaiv rau xwb los yeej cim tau ub no tej ntawd thiab yom. Zaum no ces kuv tus niam tsev wb ho los xawb rau koog sab pem toj no na, seb ho puas muaj li cas na. Koj niam, zaj no kuj tseem hlav qab tu thiab yom. Ob hnub no ces tsis muaj tsis noj ces tuaj xawb twm cov zaub xwb, twm ces da dej nplawg ntia no, ces xawb kaus pos ntawm tej no xwb thiab. Ob hnub no kaus pos los kuj hlav tsis taus li thiab, twm noj heev kawg nkaus thiab na. Yeej tsis muaj nplooj li, pom cov hauv paus ces kug nkaws no xwb, hneev nyuj hneev twm ces lo laig no xwb. Tsis muaj tsis noj ces lam xawb tau cas noj ntawd xwb ne cov phooj ywg sawv daws na. Koj niam, cas nkaus pem no twb tsis muaj npaum nrad thiab no los? Nrad si nkaus wb xawb koog nrad nkaus tseem cav laib dua lawm. Ub, tsis muaj kaus suab li os, hnub no koj niam, tib co kaus pos nkaus xwb. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev wb ho de los rau puag pem toj no. Ua cas muab ntsaum, los de qhov no kuj muaj peb tsob no kuj mos kawg thiab. Kom tsis muaj tsis noj ces tuaj xawb cov kaus suab kaus pos no, kaus pos na, hauv paus ces tuaj pos li no. Tim ces noj tej no kug nkaus xwb, tsis muaj ib daig nplooj tias yog nplooj laus los yog nplooj kaus pos li, tshuav cov kav no xwb. Ces tus kaus tawm neb tuaj ces de tus kaus nkaus xwb na. Maj mam xawb no ces tau li cas noj li ntawd xwb na. Tus kaus tawm kiag ces yus twb de kiag thiab. Yom, tus no ces twm tsis tau los tus no, tsis kab twb noj koj txiv tus koj. Koj ces nws txhav txhav ib yam tus no. Cov zoo tus no ces twm tsis tau los ces yus thiaj li noj. Txeeb twm tug, tus mos mos kawg thiab yom. Mos mos ces de qis zog hauv no. Dham kiag puag no thiaj li laib. Kub xim ces de kawg kawg. Tuaj txeeb twm tug xwb lawm. Cov no los nyuj twm yeej noj noj ib yam yus thiab. Ces yog yus de ces nyuj twm kuj tsis laib noj thiab. Nyuj twm noj ces yus kuj tsis laib de thiab na. Laib ntau kawg thiab yom koj txiv, koj de qhov koj twb laib ntau tsawv. Tib cov kaus mos qhov pem toj pem koj twb de tas thiab los. Xawb tuaj kawg chaw kiag cov phooj ywg sawv daws. De koog no ces tau mus no. Koj ntxim qab kawg thiab na. Ces no muab hlab zoo mam li ua kua txob zoo ntsis ces kuj noj tau mov tsau kawg thiab. Tsis muaj dab tsi noj ces lam xawb tej no mus noj thiaj li noj tau mov xwb na. Yog tsis muaj cov no ces ntse mov qhuav xwb ces yus ho nqos tsis tau thiab. Tsis tau li ces cov no yog cov pa nplawm mov, pa lawv mov. Cov no ces yog cov yuav thawb mov na. Cov pa lawv mov koj noj kiag ib diav rau koj ntsis kiag kua txob, ntsis kiag kua txob zoo muaj nws los lov kiag koj los ces mov lwm no nrog mov ces mov zoo tas zog na. Ntxim qab kawg nkaus thiab. Ib kuj tuaj ib nyuag ncua kev deb deb tuaj thiab, kuj tuaj txog thiab. Tuaj tom zos tuaj rau qhov no yog li cas ne koj txiv? Tuaj tom zos tuaj no yog 89 kilomev. Kilomev lawm. Muab laij los ces cov roj tsheb hais tias muaj tom tab laj ces muab cov roj tsheb mus yuav ces ntshe twb laij thiab. Nim no roj kis kis no yom. Qhov no yog yus tuaj de tom tej hav zoov hav tsuag no ces yog khoom thas mab xaj na, khoom thas mab xaj qab qab kawg na. Yog yus muaj nyiaj mus yuav ces yeem muab yuav nqaij mas. Ntau kawg li, twb laib ib yam li, twb laib ib yam cov zaum ib kuv tus aib peb tuaj thiab. No kuj laib ntau kawg thiab na. Pem no soj koj txiv muab tig los soj laib npaum cas. Ua laib ntau tseeb thiab yom. Nyaj tab tom laib noj ob pluag, tam noj ob pluag pom pom khaws na. No yog tias mus yuav tom tab laj ces yeej tas nyuag qhov me nyuam nyiaj thiab tab sis tuaj xawb pem tej hav zoov no ces tau li cas noj li ntawd. Qab qab kawg li no. Qab kawg mos mos kawg. Yom, cov ntsis kaus mas ua yog. Muab tiag kiag zoo koj sab tes koj xwb. Qab tshaj plaws, hmo no ces tau zaub noj hmo kiag os cov me phooj ywg sawv daws. Tsis muaj nyiaj mus yuav nqaij noj los kav liam lam tuaj xawb tej no noj. Zoo nkauj tshaj plaws koj txiv, zoo los zoo nkauj ho ntxim los ntxim qab, pom cov koj ces twb tshaib plab. Muab los kuv twb tshaib plab kuv twb maj maj noj. Leej twg tsis tau noj dua ces ho mus de los noj thiab na cov phooj ywg sawv daws. Cov no noj laib kawg, cov no kuj zoo tshuaj rau peb nyuj noj thiab. Tab sis mas peb Hmoob ces zoo tshuaj noj qhwv plab, zoo qhwv plab. Noj kawg. Leej twg tsis tau noj dua los ho mus yuav tom tej ciab tej khw los noj, ho pom muaj tom tej liaj tej teb los mus de los noj na. Cov no nws nyob raws cov kwj ha noom thiab kua taub no yom. Nplog hu ua noom tab sis mas peb Hmoob peb hu ua hav iav. Nyob raws tej hau hav iav los tej ntug hav iav no xwb. Mos mos ntxim qab kawg no, hnub no ntuj khwb thiab no ces hlav zom zaws li no na. Cov xub hlav ces twb laus. Nyiam noj los ho mus de los noj thiab. Leej twg nyiam noj los mus de. Ntxim qab thiab kuj qab kawg nkaus na, yog leej twg nyiam noj thiab leej twg ho pom es ho xav noj no los yeej meem mus de los noj. Cov no qab tshaj plaws, yog ib yam zaub uas peb cov neeg nyob toj siab no ces peb yeej xis tshaj plaws na. Cov kaus suab thiab kaus pos thiab ntsis qhov ntoo ces cov ntawd ces yog peb cov zaub thib ib thiab na. Yog hais tias nyob li tias yog yus ua tau zaub yus tseb tau yus tej zaub teb tej ces tej ntawd kuj noj tsawg thiab, tab sis mas lub xyoo no tseem tsis tau muaj zaub teb tej noj ces cov no ces yog cov zaub thib ib hauv peb lub neej Hmoob na sawv daws. Ho sib caum sib caum los nrog wb de kaus pos puag thaum tuaj los txog thaum xaus no los yuav ua tsaug ntau ntau rau nej cov me phooj ywg uas caum caum kuv tus txiv tsev wb tuaj thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub me sij hawm thiab. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Peb sawv daws mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm tshiab los yog hnub tshiab tom ntej no na. Li ntawd na, mam sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws, ua tsaug ntau ntau rau nej os. Tsis muaj tsis noj ces noj tej no xwb na, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws na. Coj nej tuaj deb deb los tsis pom dab tsi li, tsuas tias tuaj de cov nyuag zaub no nkaus xwb thiab os. Ua tsaug rau nej sawv daws na, mam sib ntsib dua na. Na, nyob zoo nej os.